is King Jesus. There is the Lord is the King of Kings. And then there is King, which is the gods. And then there is King, which is the spirit of ancestors, which is amakhosi. So awunokwazi ukunqula iinkosi ezimbini okanye ezininzi ngexesha eliyi-one. Izawuba khona oyithandayo, kube khona ongayithandiyo. UThixo yinkosi, ikumkani eliphethe elalini yakho yinkosi, amadimoni nawo ngamakhosi. Uphinde ubhale iBhayibhile uthi unenkosi enguYesu. Azidibani zonke ezo zinto ezo. You cannot have and serve two masters at the same time. You cannot have or serve many kings at the same time. You love one and hate another. You will hire the other one and lower the other one. So stop confusing yourself. You cannot serve many kings at the same time as one person. You have to serve only one king. His name is Jesus. May you be blessed. Amen.